God is good all the time. Amen. Good morning, church. Malo le usum, malo fa malosi, fa manuia le atuelo fa taulanga malo fa viinga le nei taiao. We're going to sing a few songs fa manuia le atuelo loto as we stand in the presence of the Holy God. Amen. Hallelujah. Mai so pati mo Yesu le nei taiao. In your presence today to lift you up in praise with heart of thanksgiving, heart of praise. Lord, bless your mighty name. Lord, I have nothing to offer you, but my life is a living sacrifice for your love and grace in my life. It's more than anything else. I'm a living sacrifice, oh Lord. In this house I will grow. Let this mind think of you. My eyes and my ears, I surrender them all to you. Use this mouth to speak your truth, and this heart purify for you. I raise my hands to your name and my feet to take the gospel of in your presence today to lift you up in praise with heart of thanksgiving, heart of praise. Lord, bless your mighty name. Lord, I have nothing to offer thee, but my life is a living sacrifice for your love and grace in my life. It's more than anything else. I'm a living sacrifice, oh Lord. In this house I will grow. Let this mind think of you. My eyes and my ears, I surrender them all to you. Use this mouth to speak your truth, and this heart purify for you. I raise my hands to your name and my feet to take the gospel of peace. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. Let's sing that again. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. I'm a living sacrifice, oh Lord. In this house I will grow. Let this mind think of you. My eyes and my ears, I surrender them all to you. Use this mouth to speak your truth, and this heart purify for you. I raise my hands to your name and my feet to take the gospel of peace. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice, Lord. I'm a living sacrifice for you. I'm a living sacrifice.
sacrifice, oh Lord. In this house I will grow. Let this mind think of you. My eyes and my ears, I surrender them all to you. Use this mouth to speak your truth, and this heart purified for you. I raise my hands to your name and my feet to take the gospel of peace. Ia whai tātou mataulanga ola mo le atua, amene, amen. Ia whai o tātou tino, tātou anganga, everything that God has given us. Let's worship God and let's praise God this morning. Awana o le atua, e ma whai ona lili uina le whaanoa noa, i le oli oli. Amene o le tinga, i le fia fia. So se mea whaasavalia I tātou, only God can change us this morning. Amen. Let's sing that song. Give a hand for the Lord, team. Hey, hey, hey. You turn my morning into dancing again. You lifted my sorrows. I can't stay silent. I must sing for His joy has come. Oh, you turn my morning into dancing again. You lifted my sorrows. I can't stay silent. I must sing for His joy has come. Where there once was only hurt, you gave your healing hand. Where there once was only pain, you brought comfort like a friend. I feel the sweetness of your love piercing my darkness. I feel the bright and morning sun as it ushers in this joyful gladness. You turn my morning into dancing again. You lifted my sorrows, and I can't stay silent. I must sing for His joy has come. Where there once was only hurt, you gave your healing hand. Where there once was only pain, you brought comfort like a friend. I feel the sweetness of your love piercing my darkness. I feel the bright and morning sun as it ushers in this joyful gladness. You turn my morning into dancing again. You lifted my sorrows. I can't stay silent. I must sing for His joy has come. Your anger lasts for a moment in time, but your favor is here and will be with me for all my lifetime. You turn my morning into dancing again. You lifted my sorrows. I can't stay silent. I must sing for His joy has come. Oh, you turn my morning into dancing again. You lifted my sorrows. I can't stay silent. I must sing for His joy has come. Ai so patimo Yesu. Hallelujah. Yo, yo. Worship team, let's give a dance for the Lord. Hey, hey, hey. Hallelujah. Esele matautia le atua le tatu te au au na yai, amen. The words of that song said, I can't stay silent. I must sing, for the joy has come. Afai Yesu malia le atua ilo yate oi, pe su malia Yesu yate au.
I can't stay silent, amen. I just want to sing and shout and dance. Once I get into that holy of holies, amen. This morning, as we come before the presence of God, Lord, let your will be done. We desire for you and nothing else. We desire for you, Lord, and nothing else. Teach us, Lord, to worship you, not the song. Teach us to worship you, not this environment. Teach us to worship you. Yamato wifuatu yate oi, yabi ia oi, yabi ia oi, yafamanuina oi le netai autama. Hallelujah, Jesus. Now, lo, lo, so Yahweh, lo, atua, awane, ifama, inahu, lo, atua, awane.
mai le vava. Testing. Nei tai au ta pena le tatu sauninga o le tapo inga ile tua sa loto le nei tai au tatu sa loto tu lai pe te la lai lalo po la lava la anga le tapo inga te faia le nei yaso o le va yaso pa ia o le va yaso le nei fa ilonga le au kersiano la tu te mana tu natu ai le maliu ma le toitu manu malo o Yesu o le asa foi le nei faailoga i le tele o ekalesia o le asa o pama o le asa fati ai le laulaau o le lau o le pama o le mafola ai e Israelu ma fafine ma tamaiti ma tagata o mo Israelu te minafia o tuai Iesu i Utah i taia o le o anga faa le tupu fa mai ia manuia le o le afio mai o le tupu o le tatalo a Yesu lo mātou tamai o le langi ia pa ia lo suafa ia o mai lo malo ia faia lo finga ngalo i le lalo langi e pei o na fai le langi tātou tapua i la i le tae au le le o Yesu le tupu malona malo o tangata o le malo e tapua i le tupu ai tapua i la tātou le tae au le nei tātou te tapua i o Yesu o ia o le tupu e ali tai ali o le lalolangi le nei e iai fo ia lātou tupu le lalolangi le nei a o tātou wa wala au le mālo ke riso fai mai o le mālo e leo toi mamau o le mālo wa ia i tātou wa nofo i tutonu ia i tātou o Yesu o ia o le tupu tātou te tapuai masasi o tātou lima ia Yesu o ia o le tupu o tupu ma le ali o li e ui na tātou wha manatu le nei vai aso a lale wa fio ae i le tūtau matau o le tamā wa fōa ina i ai le suafa i sili suafa umalava e ala langa matau tau e lau whaiva uma o lo o ifo a ngelu le ao ma le poto e ina e luas fulu ma le wha o lo tapuai pa ia e mamalo o ai e se alua e le maunga Iova o ai se tu mau i lo na fio anga pa ia o le wa iai lima mama ma le loto mama o le wa le nau lo na loto e le mea wha tau wa ma ua le tau tō wha ole na te maua le manuia mai ia Iova ma le amio tonu mai le atua o lona wha o la tanga o le tupulanga le nā e sa ili ia te ia o e sa ili ia te oe o ia kopo ia ainga o le atua le nei tae au fa mai ina wha ia i lunga o tau ulu o tau fight tau ae i wha ia i lunga o tau pui o le wha vavau se ulu o tuai le tupu mamalu o ai ele nei tupu mamalu o Iova le malosi ma le fita o Iova le fita i le taua ina whae i lunga o tau ulu o tau fight tau ae ia whae i lunga o tau pui o le whavavau sa iulu atu ai le tupu mamalu o ai ele nei tupu mamalu o Iova o au o ia lava le tupu mamalu yes mātou te tapuai mātou o le malo o e keriso wa e nofo i te tonu ia i mātou te tapuai a te oe le tupu o lo malo wha tupu le nei tae au mātou te tu ai lo mātou atua e si o mātou lima ma mātou alalanga i pa ia oe tātou te pepese le nei tae au sa o lote tapuai
Ai fia tu lai, ya. Sao lo cho cha po inga le cha au. Matu lau tapua inga I le tupu le nei tai ao. Tatou o tangata le malo. Yes. O e wa whai le whenga inga mai Yesu o tangata le malo. Whame nei ate oi. Yes, Lord.
Bata le nei chayao. Oh, so much. Yes, hallelujah. Mama so mama. Ha mama siya makoso sora mama. Mama siya makoso sora mama mama yes. Ya fane nei na oele tsupu e whamavau. Yes, macho chei foilo macho tsupu. Oh yes. Glory, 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 glory. Hallelujah. Mama we stand before you this morning. Macho te whai loa lo walofa. Macho te whai loa lo mamalu. E pa ia oe mamalu oe le nei chai au i le chapua inga. We thank you, we praise your holy glory. Yes.
We humble ourselves before you, Lord. Tapua i o tangata le nei tai au I lo mamalu. Yes. Hosanna. Hallelujah. Oh my Lord, Father, we praise your holy name. Yes. Offer him a sacrifice of praise. Yamaso go shochora masiti. Gashara mako shochora. Yes, Lord.
Pelelei mai o tātou loto le nei tai ao. E matu I le tua lona vi inga. Matu ia Yesu le whamanu. Pure from our heart we sing Hosanna to the Son of God is coming. Yes, na whaatino e tangata o le laula au e whati. But from us, tangata le malo from our hearts. Melelei tātou te ofo atu le tupu le nei tai au. Amamaso koshoto ya mama se. Praise your holy name. Oh, mama koshoto. Amamaso makeshe ya mama so. Yes. Mato balau, ia te oe le nei tai ao, ia whamanu ina lo suafa e whababau, o lo fia oe whababau. Yeah, the King of Glory, we exalt your holy name. Mama so totoria mama yes ye mama siya makoso Yahweh, glory, glory, hallelujah. Yes, whawhitai atu o tātou loto I le atua I le nei tai ao. Give him glory a vatu leo vi inga malau whawhitai whawhoi atu I le tua le vi inga o le nei tai ao. Whawhitai ilo nā lofa I whaalia ilo nā alo Yesu. O leo maliu mai ma mau mai tātou o le tangata. O leo walu atu a whoina mai ilo nā nganga I mau mai tātou. O lo nā lofa I whaababau. Hallelujah mātou te patipatia lo o lofa I le nei tai ao. Ia vi ia oe whababau. Hosanna. Hallelujah. Ia vi ia oe. Mama matsoro mama kosoto. We praise. We give glory. Mama so.
le mamalu o le tupu e whaasawina I mātou. Our King is here, His name is Jesus. We exalt your name. We praise your name forever. Hallelujah. Ele tawana wina lau whaamalolonga. Wa mātou tali tonu o lo ia I mātou le whaamalolonga le tai au le nei. Na o lo mātou wala au ma le whaatua tua I lo suafa Yesu. Mātou te tau lo suafa e o mai le malolo. So se tasi o mana o mia le tatalo le tai au le nei. We mention your name, Jesus. The name of Jesus. O mai le ola. O mai le whaamalolonga. Mātou te talia I le nei tai au. E le foi fua sa tasi o lau whanau. E te whaamanuia I ai, e te whaamaloloina I lo mamalu. So sa tasi o mai moa I le nei tai au, mana o mia lau whaasaulo tonga ma le whaamalolonga. Mātou te wala au le suafa I Iawa. Mātou te wala au lo suafa Yesu le nei tai au. Ia ngalua so se vaenga. So se vaenga o le lalangi o mafuta ai o tangata. Ile lei tai au lo mātou matua ia manuia o mātou loto ia te oe. Awa o lo soifua oe o ana nafi o le soe o le whaapapau o le suia. O lo suafa wa fo ina maia I mātou. Whaafitai lau whaamalo longa mamana I le aso. Mātou sauni, mātou te whaalongolongo ia ua fionga te whetalai. Nga lua I le au ngā sa I le nei tai au. Whaawau longa lua I le nei aso lo mātou watua. Ona o lo suafa wa mātou te talo mawala au atua I Yesu. Tātou alalanga whaatasi, amene. Hallelujah, tātou walala mai lalo whaafitai. Praise the Lord. Whaawau tāpo inga le nei tai au. Te tono manuia o tātou loto. I le anganga o le atua. Pese la fui pese. Sauni malatua mati. Whawhiloa I le nei tai au. Pa I o sauninga. Tātou mātua ia dan mama. Mai sepati le atua le nei tai au. Tātou toi whiloai. Ia le lii. Aftai le taita inga le atua. Ia mai se fo I le taita I malanga le sunga ia le lifano. Ia o lea sa la tau whai malanga atu I sa mo leo tātou toi whiloa I le nei tai au. Awe le vi inga I le atua. Tātou toi whiloa I lona alofa. Ia whiloa I fo I le au whainga aluenga. Ia le li I le nei tai au. Mai se le au mātutua. La au tau tatalo whai pēa. Ia Yesu. Nai fo I le sengo le taitai. Sengo tui ina mwhalitua. Me se fo I le sengo te akono mo tau whalitua. Le lo le ka le sia mai e mātutua se o ia tātou whanau. E o mafuta le nei tai au. Vi ia le atua le nei aso. Ia la ausut pese la ufai pese. Ia ona mai le tua mati me la tau. Ai te man le tai au. Ona toi uso le tātou pese. Ia sa haune le launga, ia matula el tato anga sa te minei, ia au su pese le foi pese, ia sa me le tato drama team la to pokalame. How can I say thanks for the things you have done for me? Things so undeserved.
is our God. Sing with me, how great is our God, and all will see how great is our God. Lo atua, besema elelei. Lo atua, oh elelei. Lo atua, oh elelei. Lo atua. No one's Check 1, 2. Check 1, 2. Ia lea li ile nei tae au. Whitau ile leile ta penanga le whale. Ma le whaatale ina se o to o lua. Te loa le o toi umi ai tau no mai. O ka se le lei o le whaalongo au auna. Beautiful. Praise the Lord. Hello? Pea o le wasau. Malo soifo. Oi, oi. E se anga sala na ia inga. Le ai. Ai vai oi. O au leo te sau mai le mea lai fai ele taua. O sumai. Taila. Fia maua se tala i se o to o lua. Fa a pea ui aina e sau e mamoli mai. Le ai. O lo to o lua lai o. Lai le taua. O leo kifa ai akui. Lau fofonga fia ele ngai kai au. Aia. Au ai aku fo le ma ngai o le keu ngolo fa. Ayo, sau ye karinga malo. O le fa tali atu se o to o lua. O te loa lava. O se taimi o le aso e tau nuu mai ai. Ai vai oi. E vave ala usavali. O le alau sa vale se kau mai a. Se tala mana i o te fia ai. Le la ka uaku. Ia sau no ia. Kwa leva. O lau tane lai le tau. Ia, ea. Woti. Ah! Ia, o le tala atu ni. Matua matui na nei tala wa o mai. Mamãe Manu. Ai sambala tia.
nei mea. Sao no fo fatali sio tolua. Au le nei wo mai. Le matui tui ala ti au le oti. Chalo fai. Ono la upu. Amuye fanono. Mama fana ina ilato. Ayo tina. Ia no sai. Se sila fia ele atua ulo I mata ele tai au le nei. Ai vai oi. O lea na usau. O manao mai le tupu ia te oi le taimi lava le nei. Sawia. O lo whaatani le tupu ia te oi. La fire tu samalo manao. La ua fionga le tupu. Olo ia il tangata I fafo olo mana o ia te oe. Awina mai tonu. Lo wa vale. Sau no ia. O le asa mate. La ua fionga I le tupu. Ua awina mai a o Yehova. E whailoa ia te oelo na finangalo. Sau no ia. O le ale fina ngalo yo. O tangata to lua sai le tasi a ai. E mau oa le tasi. Ai mativa le tasi. Sai le mau oa povi ma moe e tele lava. Ao le mativa. Ua le aise mea sai ai. Ua na o le tamai ma moe fafine I titi e tasi. Na ia whaasao. Ma whaatawina mai. O siana mea na ai malana ipu na inu ai. Sa ta oto fo ilo na fata. Ua peo se afa fine lava ia te ia. Ai ua alua ele tangata malanga. Ua afe ile fale o le maua. Ai ua le mawhai ona ia ave iai sana povi po sana mamoe. Ai ua alu ile fale o le tangata mativa. Ua ia avele mamoe e titi e tasi saia. E alu ma le tangata malanga. Oi le tangata lea. Oi le tangata lea. Natano. Tau mai a te au po e tangata lea. E te tau ano o leo tilaso nei. So leo te ofo so le. Natano tau mai a te au. Tau mai a te au tangata lea. E o ia te ia le oti laso nei. Tavita. O oe lava lea. Ua feta lai mai ai Yehova. Lea tu o Israel.
Tavita. Ua vese ina i Eva. Lau anga sala. LEM family. Ele aise me lilo tau te whai e le finangalo o le atua. Wa o ia o le atua alofa. O le atua wha maoni. O lo tātou au auna iai. Wha manuia tele le atua. I lau finangalo.
le la so atu le tatu launga sunga whawhengainga nei tai au sunga ia avasa fotu ia mai le sau free na ia le nao le la polofoloina le fionga le tua le nei tai au mo le silafia i latou o loo mafutaina le sauninga nei le online o le ono i le tai au le asfraile le vaiaso le nei lo manae faataunuuina ai le sunrise service ia mo le silafia i le nei tai au le la usu pese le ufi pese tulaʻi le tatou aoga sasā toe faamatala atili i ai tamaiti le uiga o le asasā lenei o le asasā opama ia ma tatou tulaʻi e le la atu atu le faifeʻau ma le latou timi usu ma le tatou pese e ona tuuina atu le suga le faafegaiga lenei tai au ma ni olo figagalo o le suafa iesu faafetai. Holy, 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 Lord God Almighty. Early in the morning, my soul shall rise to thee. Holy, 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 merciful and mighty, God in three persons, blessed Trinity. Holy, holy, oh, the saints adore thee, casting down their golden crowns around the glassy sea. Cherubim and seraphim falling down before him. Which was and was and evermore shall be.
Hallelujah. Mātou te lei loa o na au na ina oe ta mā. Mātou te lei loa o na muli muli ia te oe. E ale whetalai oe ia te i mātou. Tau ina i bi ia lau suafa i le nei asu. Pāmanu ina oe. Ono o Yesu a laila mātou wala au. Mātou te alolofa te le ia te oe. Ala langa le whanau le tua amene. Mai sau, popo, mai sau pati e whamanuia mai le. E tim li nei tai au, tai pasta, whamanuia le li. Ia, li ia le li nei tai au. Tai ilona anga le lei malona alofa. Ia vanoa fo ina te tau nia mo i tātou te whapoto ai, ma tātou mafuta ai. Ia wā uma fo i leo nā lua leo tangata i lona whale. Ia o avanoa e tu whaatasi ai tātou e lea tua tātou te o mai. Tātou te pati atu ia te ia, ma whamanu atu ia te ia. Ia e tu so lona alofa ia te i tātou. Nei tai aoe. Mai whatalofa i. Mātua o le whale. Ted mamam. Mālone malanga manuia. Tai lea tua no o lua. Ia fia sulo le tino e vavai atu ia o lofa pe naona. Maua pe o lua le soifua lau le lei. Mai se o le wha malo o longa lea tua e. Mātou te loto te tele fo i mātou te tū, pēr mātou vai atu o lai te rua. Tū mai. I ele li. Whatalofa. Au nā lea tua. E mau tau whale tua. Ngata fo i lea whatalofa. Ia ilea. Whala se eo. Ta māmati nā māti tua. Lau tau tāpua inga mau. Lau tau whaiva te talo. Tu inatu pe i lea tua. Tātou ainga. Ia le ala lea e. Manuia i pea ia. Whaiva matiu te whenga iai. Whatalofa fo i taita inga o le kālesia. To ina ma te akono moutou whalitua. Ngata i leo le lava loa o le tātou kālesia. Tātou mafuta i le nei tai au. Swafa manu malo o lo tātou wali whaola Isu Keriso e whatalofa atuai. Ngata fo i lea. Tasi wa fea i tātou le nei tai au ma tātou whaita po inga whatasi. Whatalofa atu. Lunga fo yo. Pea ungaru le ea. Ia po i lātou o. Tātou whaita po inga whatasi. Whatalofa atu i le suafa manu malo lo tātou wali i whaola o Iesu Keriso. Mau alunga, ili talitonunga, o le suafa lea ua mafuenu tātou mafuta. Can you raise up your hand if you know nga ei ono o le suafa lea? Hallelujah. Ya, matula ia isau pati masau popo nei tai au. Toe whafo ia te ia lona vi inga. Hallelujah. Jesus. Ya. La tātou wou le upo le atua nei tai au. La maua le tusi e whamalosi e le nei tae au. So e lau tusi le luka le sfurma le iwa. Ia, tātou whaitau whaatasi mai le. Whai upu e lusul walu. E se ia whaangata i le whasul wha. Luka sfuru iwa. Amata i le lusul walu. E whaangata i le Pasulfa, ya ua maua lau tusi, alanga mai amene. Ya, tātou whaitau whaatasi mai ai, ia, ai atu ia upu, mua atu ai, iwa i Jerusalema, lata ia i pete whake, petania i le maunga o olive, le ingoa. Au lea i ia ona soo e tō lua, ta pe atu, lua teo atu i le ai o lua o lumana.
le chi ai lava si tasi tangata. Lua te Tala tala ina i le tai tai mai. A fai Fai fo fo e i fisili sili mai se tasi ia ya te te ulu. olua. Se Te ale ale mea mea le lua lua te te tala tala ai ai le le asini. Lua te fai fai atu atu ya ia te te ia. I Pa fape pe atu. atu. E E manao manao i i ai ai le le li. li. Na O ona e na au awina ina atu. o na La la maua i mawai lea. lea. Pei ona Ke feta tala lai mai. mai o ia ia te ila. O te Tala tala i ila la ua ua le le tamai tamai a a sini. sini. Fai Fai mai mai a a te te ila ila ua ua le tangata tangata e e ala ana tau le mea. tunia. Te ale mea lua te tala ai le tamai a sini. La fai atu lea. Na o iai le li. Bata i tai mai ai ai Yesu. La tau lafo, la tau ofu i lunga i li tamai a sini. La tau whati ti e ai leo Yesu. Ma liu ane ia. Wa la tau fola o la tau ofu i le ala. Lata ia. Nunga o li. O na afua i leo le oli o leo so uma e to tele. La tau ibi atu i le tua ma le leo tele. Wa o va venga uma na baia i la tau. Papeane. E manuia le tupu o lo maliu mai li suafa o le li. O le manuia i le langi. O le vi inga fo i mea upito o lunga. Pai mai le i a te i o isi o le au farsaio ma le moto o tangata. E au au e. E au i atu i o so. Tali atu leo o ia i a te i lato. Pape atu. Pai atu i a te utou. A le whengana ba i lato nei. E ala langa mai lava o maa. La talata ia i la fia ia le ai. Tangi ai leo ia. Papeane. Ana i lo oe. La tu te si o ina lava ia te koe. E pui pui ia te oe i tu umu. La tu te whaana tas po ia te oe Mare ele. A toa malau whanau tonu ia te oe. La tau te le tu ua foi se maa i lunga o le tasi maa tonu ia te oe. Wa ua le iloa e oe ono po ua asia mai ai oe. Hallelujah. Tu ina ele. Le tua i le loto. Se fe au whapea. Muli mulinga e whai ma le mautinoa. Muli ma le mautinoa. Ma vai a le i le tua. Ai se ai. Muli ai le tangata ma le mautinoa. Wa le wa mai le fe au muli ma le mautinoa. O visili le iai. Ai se ai muli ai le tangata ma le mautinoa. Pa malama la le nganga o le tua ia te au le fe au ma futa tu fo iai. Ai no fai lo mai. E tele mulinga le ai muli ai tangata. Tele me o lo anga ai tangata il vai tau nei so i fuanga nei tatou te iai. E isi mulinga o le muli o talonga. Tele i o mulinga. O lunga o le telefoni. Ia e whapena. E peo se aua whamanatu mai ai le nei aso. O vitau i tonu fo i male asale nei tatou te savalia. Mai fetalenga Yesu. Wa o mai le whaolatanga i le ainga nei. Ona ua whai o ia matali o Abramo. Ina ua talia e sa kaiole le bala aua Yesu. Ele ese me to na tia. Palia uma me uma.
ina ua talia e sa tai o le valaau a Iesu. Na mai ngā mo e lunga ua fia vaai a Iesu. O nā ele i lunga fa mai o le tangata e pupu. Ia salo e pe e laro lai titi fua. Fa nau te fia saua e lunga iu te tūtū ai. Ia wau te pupu. Le lei lo tau i loa uma mai o au, talatala noa atu ia te outou. Me lo o Iesu sa kai o ari lalo, ma vei foi lalo. O taua i o mo tangata e ustai. Esele tau o le tangata e ustai. O lona mana onga i fia vai a Iesu. Ia ngā lai onga whaatino le mele o le pea i lungo lau. O le loto fo i o le tangata e nau monia i a Iesu. Ia wala ngovinga ele va ai asa kai o ia Iesu lo nga tala lang fa longo ia ele va ai asa kai o ia Iesu. E tal tonu foi tanto ele ai asa si o tanto o va ai a Iesu. E au tanto usta ele fina ngalo le tua. Le upulea. O Iesu ala. O Iesu le ana liutino mai. Iesu le ana faali mai a te tanto. Iesu lea na awina mai e lona tama liu tino tangata. Wa fio mai le lalangi le nei. O le mulimulinga le tātou te mulimuli ai. O le mulimulinga e tau le langi. Mulimuli mautinoa. O le taitainga le taitai ai tātou. O le taitainga e tau le langi. Awana e manatu e te sau I e te whaafa ai. Ke sau e te eva ai. Al mulmulinga le e tautala iai. E mana o mia le talia mo Iesu pe on meleng fai sa kayo. Langa aona e talia. Ona manino leo lau vai a Iesu. Tu sape te le vai a Iesu. E talia. Ele va peti talia lo e sau e matuai lo a Iesu. Ya mata tua il tas. Ia alfa o songa ta vale vo lele. Ya tasi lua tolu. Ia se ia o al fa lu le atoa. A lima fo e fa penan sa i lungo el moto ve. Fa penan lo lo ta vale pe fa e. Au te fa tai le tua no le va no e tala mo tatou. Tau fo I male fe au. Al toma tim le nei tai ao. Aleluia. Faftai le tua I lona nganga I tu fatasi. Mo moli ai le feau. Nei e tofu la ngona I tātou le fina ngalo le tua ia te I tātou. Ie muli ma le mautinoa. Ma Iesu fatu. Iesu o le ale fafenga fai me lea. E mai le roma le sfulua fai upu e lua. Awa foi tau te amio fatasi ma le nei langi. Ai peitai e liliuina I le toi fuateina o tau loto. Ina iau tau su e pese a le fina ngalo o le tua. O mea ua le lei, ma le malie, ma le ato toa. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is. His good, pleasing, and perfect will. Hallelujah. Ele e poi. Te a fai ele. Ele kalambia. Amen. Transform by the renewing of your mind. Feliua ina ile toe fuata ina o tau mawhauwhau. Ale mawhai o ngā feliua inga. Ale mawhai o ngā fuata ilo mawhauwhau. Te le iloa. Nongo winga. E ane eipo oi. But you eipo. E mawhai o ngā iloa.
Pe a fai e feli wai mua lo mafau. Hallelujah. Nongo winga la e an epo. Yo la me so mala an epo. What is epo lo? Amen. Ale feli wai lo mafau ele mafai ona e silafia le finangalo le tua. Nanga ile kai e nofo e tango so ele fionga pai ale tua. Mena le tala no mai e fe mai. Aua foi tau te amio fatasi male nei lalo langi. Langa o mea ia le tau fia tātou le muli ngai. I le tupu. Remember, he's not just a king. He's a king of kings. O le tupu le tātou te muli ai. Nongo winga o tupu uma lalo langi ngai. E ifo iai le tupu le tātou te muli ai. E to tuli ai tuli bai le tupu lea. E fai le tupu lea tātou le fai unga o tupu lalo langi nei. Mena e se le tāua i o le tātou muli ma le mautinoa. Hallelujah. O amena o tu atu le tupu ia te oe. You must know it's not yours. E leo nia o mea le tupu. E ngalanga amatu ia te oe le tupu. E le taimi e koe sa le tupu siaki mai ana mena ia oe. Nga mai la ia oe. To invest the kingdom of God. Pa tupu ai le malo le tua. Mena. Ma wai lo taui. Pe ai fa maoni ai. Alfa tonga le so mai ai inga wo uma na kalia e sa kai. So le mali. Ma walu tupu e. So now e sa wei o ia fai matupu. Walu le ali e so now e sa wei fai o ia matupu me na tufa leo. O mea i ana au auna. E kai kasi mea i anga kufa iai. E invest mai lesi e sfur. Tau lesi e lima. Hallelujah. Tole tā ua i o le tātou malama o le tātou mulimulinga. Muli male mautinoa. Muli male mautinoa. Aue ke alu le pongsa. E mautinoa lo i o tātou loto. There is nothing that can stop us from following Jesus. Le ai se mea mawhai o na tau fia i tātou. I lo tātou muli pea. Langa lela fa solo tātou tusi ai. Hallelujah. Mai fai upul nai tolu sfulu na tātou tusi ni fai tau. Wa fa pe atu. Lua te o atu ile ai o lua o lumanai. A lua o iai. Lua te iloa le tama yasini uano tia. Ele i tie i lama se tasi tangata. Lua te tala ina. Ile tai mai. O le mea, o lai luma yo, ele ilo le so. Ele ilo le tangata mulmuli. Ai na o le tupu na te silafia luma yo, le mea lau tuli el so. Nonga winga, o ie tau mai ai. Ele ilo e tatou 5 minute i luma e ngā le tupu na te silafia le 5 minute. Hallelujah. Ta ua leo le tātou muli ma le mautinoa. Because we don't know anything. Alea. Sorry. Tau te leilo se mea. Hallelujah. Pape atu lua te atu. Ile a aio i lua manai. Longo winga i tau mai ai o tae ao lau toso mai ele tupu i. It's a preparation. Ta penanga o tae ao. O ngei e ta penga ai tae ao. Peke manga o iai petele mana o iai e sau tae ao. A o nei e ta pena ai tae ao. O e tai mai. Na mai lea.
O le mea lai loa atu le tupu. A foi lenga fai mai. Ke le petia le malumalu ia so tolu matoi whatuina. Ia mas tangata na te iloa. Kasi al tau ala lalulangi. O le malumalu lea. Ka le pet fale lea. Ele ai. Haleluia. O te le petia le malumalu ia so tolu matoi whatuina. Le tapenanga o tātou. Tapena tātou mo le lumanai. Ngai so tangata muli muli ia. E le te tau no nofo nofo. Alu ale staime e an epo. E kaunga e epo. Nanga e epo I te malama I le mele fina ngalo I le tua. E an epo. Ia o tis epo le mesa so maoe. Aleluia. E tā ua I o le tātou malama I le fina ngalo le tua ia te I tātou. Tātou te muli muli ai ma le mautinoa. A wana te sila fia tā iau. Tau ke le ilopo a mea lai fotua I mai. Pato nei. A whai o le tātou te tutu I ti ngā. Ka ko ki ka penga I mea le lei la asau tā iau. A whai tātou te tutu I mea le lei nei. Ka penga mo tā iau I mea lai la fori mai. Ta penanga na le tangata muli muli ia Yesu. E whaasanga I so staimi. Ele mawhai ona tātou nofo nofo. E te tau ona tātou vaai. Tātou te tilo tilo. Tātou te vaai. Tātou se usta ia. Le fina ngalo le atua ia te I tātou. Nanga aka kou le usta. Tātou te le ilo le mea le fina ngalo le tupu. Au le tupu e mana o sao oe. Sao au. Ola au. Ola oe. Manuia oe. Manuia au. Ta ingal na le tupu. Ele mana o le tupu e whano se isi o lono malo. O le tupu e malu ai le malo. O le sila sila le tupu e. Nga te ilo ai le mea la vea ina ai le malo. O whai unga foi o le tupu. E manuia ai le malo. Nela tātou te muli muli ai le tupu lea. Tupu a tupu. Haleluia. Ia, nela whatu a mata tu tātou launga. Manatu mua mua. Muli muli mautinoa. O ia na te silafia. O ia na te whailoa. Ele nā tia le tupu se mea ia te oe. Whaali mea uma ia te oe. Hallelujah. And you know what? E ai special tupu. Mena e sel tā ua I o le tangata e muli muli ma le mautinoa. Mai le luka le sfulu fai upe lusulua. Tuina mai mea uma ia te au e lau tamā. Lei foi stasi ua ilo le atali. Ua nao le tamā. E lei foi se tasi ua ilo le tamā. Ua nao le atali. Ma se ua loto le atali I e whaali atu iai. Nono winga. Ele sona tāla mea. Ele sona tāla mea le atua. E tatala I le tangata ua loto le atali I e whaali iai. Muli muli ma le mautinoa. Never go back. Never give up. Tangata na ua muli muli ma le mautinoa. Tangata na te iloa le lei le o loo muli muli iai. O isi lai whai a go back. E ke go back loa. Ngai lo le ngau e fia mua. Mua ai tupu e muli. Hallelujah. E ke ngofo loa. Ngai lo le nau e fia mua le tupu. A le tupu e manao e mua ia. For your safety. Ngau le tupu e le mua I mea la. Mai ua tu ina I siona le maa. Ua uma o na whata I taina. Uma o na whaka I tai. Nungo winga. E le whai o se mea. Nala le mea la. Lai on tātou fo I tua pe awhai tātou te ilo. O le tātou te muli muli le tupu. Hallelujah. Muli muli ma le mautinoa. Awa o ia. Na te whai loa I a te oai. Na te whai loa atu. Lono fina ngalo.
Haleluia. Tatou tusile fai tau ia nau tau silfia le. Sakaria iva fai upo iva, ma ia e fia o ele tama fine siona. Ia langa fia o ele tama fine Yerusalema. Pauta, o le aluatu lau tupu ia te oe. O ia o le ami o tonu, ma le faola. E anga malu o ia, o lo tie i le asini, o le tamai asini foi. O le tala mailina le whianga inga tuai, a le whatau nuu i le whianga inga fo. Moli mau mailina, lono winga, lai wha solo mai ia, o le fina ngalo foi o le atua. Aleluia, e wha o popo a mea. E le to e sea e le atua se mea, wha o popo. E alanko e se, wa le iloa le tangata le atua. A o le atua na te wha o popo. Aleluia. Iai le wha o popo o le atua. Manatu lono lua. Muli mautinoa. Walo sa ili e tapua i maleilo. Sa ili mai le atua i tangata i tapua i maleilo. E ia sisi meo sa ili mai le atua. Ia e iloa le atua. Ia e iloa Yesu. O mai le whaolatanga i le ainga nei. Ina ua avea o ia mātalii o Abrahamo. Ngo winga wala nao o mai le whaolatanga ia te i tātou. Inga ua whai tātou mātalii o Abrahamo. Ina ua tuu ina atu o tātou wola ia te ia. Ina ua tātou muli ia te ia. Ina ua tātou usi ta ia o ia. Ngo le usi ta ia o sa kai o lenga. Alu i lalo. Ki whaakasi ma o i laso nge i lo fale. Ngā o i ngā o le fale mātalatala umamaiei. O le fale le tanu hai tātou. Amen, e le ali i. You can come and be nice here in front of people and hallelujah, ale mea mongi ala i fale. O e moni ala e ta oto i fale. Mela na esel ta ua i o le muli ma le mautinoa. Langa e o ese ai mea nai. E tanu. E mei o te. Vai lua ua. Mo e matitiva. Nungo winga o le afa oa asa kai o lena, ma ave mo e matitiva. Alo inga o le si afa le fe mai, au le o lae, e ita mai mako ai mai a kia ulo kua ia. Le lau tau i taifa. O le tangata ua tatala lona loto, ua malama lona loto i le faa o la tanga le ua iai loa. E le lilo ai se mea. E le lafi ai se mea. E le mawhai ona tātou la lafi luma o le atua e ona le whaolatanga. E le mawhai. Al mea la esel tā ua i o le tātou muli ma le mautino. Langa a tātou muli ma le mautinoa. Tātou te iloa ia le tātou te tapua iai. O lou i lo Yesu ke riso le te au auna iai. E le ngata o lou tapua i te au auna i te muli iai. Hallelujah. Whaamanuia mai o ia ia te i tātou le tātou mulinga pe a whai ma le mautinoa. Hallelujah. Ai pe ona whai mai le tala le na. Aua fo i tau te a mio whaatasi ma le nei lalo langi. A ia li liu wina i li toi fuata ina o tau loto. O ngau kou i loa lea. E mawhai o nga e kango e test le men la. Hallelujah. Nga e proofinga lea. Test and then you prove. Ele mawhai ona e loa pe a whai te le tango e test. E tango lai test. Lea wala i ona tu atu luma i. Test tau. Whaftai le atua usau lo tu luma i. O le testing o tātou e le atua. E test tātou e mana o le atua e whao ngā tātou. O le whina ngalo na o le atua. A whai o le te su mai e ke mga oe. E ke ngata ia inga i mena te ia. Hallelujah, o le whina ngalo o le atua. Ea, e investro na malo. E ia tupu le malo o le atua. Langa e toi asi mai tātou e le atua. I mea iau tu ina mai a tātou. Pe o wha maa oni na tātou whaia. Po o le lei o na whaia i tātou. Po o tātou usita ia le mea lenga ku mai. Langa e toi asi mai a sau. Pe mai e sau o ia o le wha masino ia te i tātou. Hallelujah. Yo tala Peter,
Mai pe te lo ia te tātou le upo le valo anga I sili lona mausali. E le lei ona outou nau iai. E pei o se la mepa e mumu I le mea pongisa. Se ia tafa mai ata. Se ia luae le fitu wao I o outou loto. Nau iai. Nau I le upo a le atua. Aleluia. Se ia tafa mai ata. Se ia oso le fitu wao I o outou loto. E ia sisi mea e oso I le fitu wao. Aleluia, o le upu le atua o le tātou whaalongo I ante ia I lona whinangalo. Ki whaalongo kua iwa, wo ese mea ngang pongsa. Amen. Aleluia. Ya, manatu mulimuli. Mulimuli mautinoa. Awane I maua le fili sona avanoa. Aleluia. Paiupun lai, e fasu tolu. Awai o mai ia te oe o na aso e tanu ai le mea mauti e tie. E si o ia te oe I lantou waita ia te oe. Lantou te si o ina lava ia te oe. E pui ia te oe I tu uma. Lantou te pangatasi fo ia te oe male ele. A toa malau whanau I to tonu ia te oe. Lantou te le tu ua fo I se maa I lungo le tasi maa I to tonu ia te oe. A wā ua lei loa e oe o na pō ua sia mai ai oe. Ke tā ua o lou I loa o le taimi asi mai ai oe le atua. A asi mai loa oe le atua, si I lolo lima I le atua. Haleluia. A ua le asi mai tātou e le atua, e tātou te liliu ese ma tātou whaatafa ese. Haleluia. Nango le alofa na o le atua ua asi mai ai tā ua. Te menga e le tu ua se avanoa e le fili a tātou. Mai ngake tanu whaangatasi I tātou, mā tātou whanau. Ngake kangu I lalo tātou. Haleluia. Mele yone le sfulu whai spulolanga o ie leistasi mea sa wai. Naona ia nga oi, mawhasi, mawhaumatia. Awa usau ina ia lantou maua le ola. Ia maua atili ai lava. E le tu ua le avanoa e le fili a tātou. E maua lo tātou. Pasi lo tātou e le fili. E le alofa fo ia tātou. A lea. E ia sisi mea na sau e ngaoi fasi wha uma tātou. A wha mai Yesu na o sau ina ia maua le ola. Ma ia utou maua atili ai lava. O le ola atili. O le ola whaopopo. O le ola e a ngai I le ola e whaavavau. E ola I lalo nei. Ola I le ola e whaavavau. Hallelujah. Ya. Whamanuia le teli I lau. Ta whonga le nei tae au. Tanto upu nā lantu atu se tanto tamā. Hallelujah. Wha umatu tanto se au le nei tae au. No Yesu. Amen. Ileli. Mana ia I on tau pol fai au. Na ia mauti noa ia te oe. E sau Yesu ona oe. Meltalal to spia for God so loved the world. But He gave His only begotten Son for those who believe in Jesus. E lo fale atu e lalo langi ato. E sau whapitoa a Yesu. E le tangata wana talia. Oia. Tustu singa ia luka e whamanatu atu e whaithi au. Ele I alu Yesu ia sakayo. E na pasi ane lo Yesu. Whailo ia sakayo. A maile o tala a luka. Ua whai ai e sakayo se mea fia wa ai ai Yesu
po ai ia. Ai le sau Yesu e so sa kaio. Ai na ai loa sa kaio ia Yesu. Mana loa sa kaio. Ang kifia ilo po ai Yesu. O le interest lea, o le tangata lea. O le tala le tuspa i, o sa kaio le tangata maua. Mo tangata maua, e look down nai tangata uma. E le pole a sa kaio ilona maua pea. But he wants to know who Jesus is. Na e ilunga ole. O le la au. O le tupu. Na sau e alu i le ai. Because in the city is the temple. O le tupula, e le ngata sau e alu i le ai. But e alu i o ilona whale lai le ai. The temple is the house of the king. A o mea te iloa i tu singa a luka. E whamanatu mai e i a te oe, le sau ia Yesu. E leo sau Yesu i le lalolangi. Le sau i le ai. Le ielo na fali. Don't you know your body is the temple of God? Le sau Yesu. A whai o oil tangata o talia Yesu. You are a city of God. Because you are the house of God. E whai taulai tu singa luka. E pasi tike lio sa kaio. Ai le pasi me ia ilon whare. O le manu lena ti a Yesu. E le imaua i le ai. Whatonu loa Yesu o na so. Alua o atu. E te lua tau i le asini. E asini ele iti e iaseis. O atu lota tala. A whai mai seisi. Whai iai. Manao iai leli. But ole asini. It was not in the city. Pe ia le mauanga o le asini. O le mauanga o sa kaio. Me wala nā le ina whai tusi e luka tala ia. O le whea ngai ngatuai. Po tala perfect. Mai e te vaai le me o ia te oi. Ai sea ua tangi le atua. O ua tangi Yesu. Ina ua vaai atu i le mena sau iai. E leo sauni mai. O whaalonga fo iyo. Au mai le upo le atua. It really reached my heart. E le whaatali se i o malosi. E le whaatali se i o manuia. Lango Yesu na sau ia tau. O hau le nofua. O Yesu fo ia latu ia te oi. La expect Yesu. You prepare yourself for his coming. Al mana ia i o le tala lea whai mai. Na mau atu au Yerusalema ele o sauni.
Whai mai, the enemies will cut you down level with the grass. E sau le fili, e whaangatasi o e male mutia. O le mutia o le ata o le, tangata fo i lea, na whanau ana nei, o tia nei. Na manui ana nei, uma nei. E leni mutia tangata o le whaavavau. E whaatusa tangata a mio leanga, po tangata o le malaia, o le mutia. Na ona tutongo o nea nei, o tu le fiafi wa le ai. Al manai al tala Yesu e whai leo so, whai mai, o te ia te outou, e o lawa i le ngata anga o le lalangi. O tangata o le atua, e le ngata. Na ona peia te vai atu i tangata le atua vai mai. Vai fafo ai ti ko. Lalangi. Na on ti mai o fafo. E matua o ti atu tonu. E pe lol fafo. I o le ai ato. O tangata o le atua. We fight a good fight of faith. O le manai ala i o le fionga le atua mo tātou nene yasu. E ala na sau Yesu, na sau e fia o mai, i lona ai, i le mea le iai, lona maota. Ai sau, ia, tū loma tangi. E tangi. Langa o lai, o whaawasenga le leia luka tu singa o le mea. O tangi Yesu, pe fōlinga mai, e se ki aku sākaio, se ki aku male asingi, se ki aku makangata i o mai fōlan mea sau Yesu, e sau i le mea e ta tau ona sau iai. That's not ready. You and I are the Church of Christ. Ta ua le kalesia Yesu. Awa o le mea teo foi. Ele sau Yesu avel LEM. Na sau Yesu avel na kalesia. The question is, what is Christ's church? Ole tali. O oi. Ele o oi ma oi. O oi. Wow. So preparation of the church is so important. What me tell for from my eolo to alua. Avelis. Atia I se holilis. Ar to alua le faf sangai. Maybe o se urungali. Maybe o se tamama sona fafine. Por se tamama sona tali. Ai fai mai. Ave alis. Atia ilis. So, if you are God's church, look at yourself. Are you prepared for the coming of Jesus? E te lua fiua te lua taua I misa. Ele avea uma urua. Nono winga.
Pe leanga maitina. Awa te leanga tu fota ma. Pe leanga maitama. Awa te tau ia tu fua le tama se mea. Haisia. Specific level mea ia te oi. You are God's church. Why? Because you are the city and you are the house where God is. Au fu fai tau atu le tala. Wa ma lia I lo lotu. A peso le a. Ne ne yesa salu le no farsa. Asa wa yesu asa kai. Wa vaila ia I le mele na fai Yesu na waru le malumaru. Ya, lai fai u yel tala tu sia luka. Alu atu asa sa umai fa fo povi ma. Fa o ngale asini le si ainga. Ene fa nganga asini. Fa nga ofu le si ainga. Ene fa nga ofu la ko ainga. Fa nga sa kayo. Sa oli wata ma. When you put yourself there, because you are the child of God. Mai vai atu tangata la ua mai o mele o mai o ma o fai malo. E kuli fafo. Pe ele ano ele kalesia. An mela tu. An mana yol val au motatu ni tao. Take the opportunity we have. LEM, take the opportunity we have. Lea vanoa leo fai mo tātou. E leo taimi umai. Seki, leai. Lesi taimi uma. Wai fia lotu. Lesi taimi ele fia lotu. A whapene te māsani ni melea, seo sā kangi yaringi. I'm telling you, ke le maua langi. E ke le play minga lava se tangata. E ke le play minga I me te tupu langi. Ke le play minga I lau tala le. Au kau ke play minga fungi whainga malo maa mea. Wana makiwa, wana mativa tangata, o ia. Pena ufai atu, ele ole mativa le wha le tono e tangata. O le wha mativa ina. Wha mativa ina, ole malaia. O le whetu. Hawe sau whai telefoni le wharsa. Sau tau tuli moe le wharsa. Sau ele popole le lotu le mele whai. Fam isi o kahau fidi silo. Le watu Yesu ilan farsa. It's not ready. Mai fi wal farsa fai mai ola ke na tangi lo Yesu fasilingia le ai tu wal farsa. To e fai lo martala le aluka le tau ta Yesu sa orta la perfecta. Lau tova aine le mela fai el fili. Sau le fili, e tipi au tau whaangatasi o au tau maa au tau whanau. E vevela si meo nei tae au. O le wingo tala wo I lea e. Te whatu o I al mele. Christians, don't forget to pray for your children every day. Pe mamai, pe le mamai. Pray. Lay hands on your kids and pray every day. You have the opportunity to pray for your children. Se wo ke ia se. Se wo ke ia.
There's no such thing as an accident in the Christian life. Leisa me ka use eskengi I le olanga ke siang paua ke le loa me ukupu wa e kawaso fu ya lok fa pea wa utali fa hiyo ai lo wa mai ol china ku walo lima lau ko mai kalo ai lan ke le lol mele kupu kongi elanga te ia o so marta mai titi na fa pele o le leanga il fo mai man kui no ka ke le fa lango lango se mel la langi greater is he that is in us. Hallelujah. Elema na yelo wala la tu farsa ala tangi ma yesu si sila mai ya tato fa pe oi mai mau o farsa la ka fa wa la o fala au tu il city po Jerusalem mal farsa la wa ave ia saka yo fai matali o apela amo a le atali ia yo apela amo mole ai a wa fai lista ngata matali io apela ele mana ia sa salu atu le kalesia e peinia tali o apela amo au fa e kisi ya Yesu. So be very careful. Au avo ile uti Yesu le asi. Ai mai la wali ia ile. Fa ia Yesu. Va so. Ale langan o mau lunga io le level o le kala le Yesu. E vivi ma. E ngungu lo lotu. Leilo e le lotu. E o ie e o moli ie. Haisea. Ale fe meltus pa ia. Ato ulu la wala aue. Lai fe e ia mo o ila. Vai neia to ulu la wala au. A nga ngana lai fai la wala au. Olvi. O le winga o tala voi lea. Langa ava peana al fasa mo te malum la mai. Ngal pes fasa mo fa ke malum la mai. Ava pevo those who speak English. Ava pevo ia pauanga, that's the only language you can know. E nga kaya o inga. A ole atua. E o ai nga ngana lawala au. E o ai nga ngana ngaluor sami. Ke leilo fo ila kau mai ia la o la vivi. Fe pulafi mai moli, mai le o ili. Because we don't know the language they are speaking. Hallelujah. Me vana e te faali ilo. E te faali ilo. Matua e le ilo ale ngana la tau tala. Na fai tau tala. Le ai. E te le ilo e o ai mea uli o mata feo ai whapene. Fai umala tau language. Te waluane amal palau vale. Te whokeri palau vale a. E tele i o ngana tātou te leilo. Lai whafonga me ile atu. E o ale na o le pula lama ufafonga. E iloa e le atua ngana na. Hallelujah. E iloa fo i le atua ngana fo ilo usau.
whaataulau mea ai le tufulua. E iloa le atua ngana la. Au ana, ale mea ua mai. Ni se mea ai le sa. Ia o feo i tau ta man sol fanua ala uti eti mai Yesu le ase. Mea nai, e maa nai ai. I le ngata e maa nai al tata au fai pese. Au se au fai pese o mai male asini. Ma ua o fo i taimi o le lotu la tau ia. So le oka. Tata mai me fa ili tua oka. Me fa pena. Mana oe fa sa wa Yesu tu ai ngā. Le ai le atingi e la mai e tu le atingi. Muli muli a Yesu. Muli muli mautino. Na waile o le fia ia o oi. A toa malau. Whanau. Nanga o le tala na Yesu le whai le mātai o los fulvai. Whai mai. O te ia te o tau. E le uma. Me waina e leina. Tau le atua whai mea le ngata. E le se ilunga tau teo i le langi whato a tatou maua leo lai whamavang. Na. Eternity is with us. A tango lale atua wha everlasting me o le tino i ete e. E ke oki ai le uma. Kusapa o me o le kingo a kango Yesu e. Amen. Mena tango e Yesu i mo me o tamai a leto fo i e lima. Mai e lua. Uman fafana i le lima a feo tamalo loa ai le tau lefa fina tamaiti. Ngale koe kosole. Me vana napo le hal taimi le umi e te mai e. E toso fo i le tuana na whamalo longa. Me te offer tu spa ia. Tolu se fulu wata o sanga ma mai ka ngaka. Se fulu ma le lua ka o sanga. Leu tatu o ma le mene, e lua lava i aso e te ngase ngase hei. Tolu lama sina e ngase ngase. A matana e se au tala lai fai. Tu sa pena na nei pula mai ae, e se tala lai. Tau le fai ae se losa ui pati. Te ia le lai o te taia. O le whaanoa noa ia. Pe ia wa umal malosi o leola. E whaftai le atu. O lo ia te i tātou leola e whawa. Amen. Nei te iwa pe o au iu ke le mau wau i se ma. Wai wa isi tangatai. Ma i tau woti, ma i tau woti, ma i tau woti. Ai te watua, o e na malolo si feo tiatu, whala ai, lue ali. Pela nai maa, na ia luelia. Ia e muli ma le mautinoa. Ia Yesu. Ni e fia ma le mautinoa. Ia Yesu. Ia e talitonu ma le mautinoa. Ia Yesu. Not only in good times, but in bad times as well. Na e fia ia lea. Ia, na si ilalo lima mai fai leto. Fia muli ali me leo e whamatala ma Yesu ilo ulota. Te le tau su mai lu mai I, o le wala awal naua ia te oi.
Na fa pe ele o le ali emla sa wo Yesu. Me vulena. Te tanga o ia te walo loto te bi uma. Te le whaatali se ile lei mea uma. Te le whaatali se ile lei atu tala nisi ia te oe. Pe mili oe. Whatever situation we walk, whatever situation we go through, follow Jesus. You are like a city. You are like God's temple. He's coming for you. He's coming to take you. So that's what. And as you close your eyes and lift up your hands, lift up your hearts. And from the heart of thanksgiving, you are free to stand if you want to stand. So not to fear to like see your lima. It's a call for you individually. Oh yeah, let us. Telefa tali sei tu sei si longa. Yo la so fina ngalo ai. Tatou ma va va tu avisa ka yo al neu levan tatou sa fa fa. What do you think? Why you tua? Ti ane Yesu le asini le si ai. Ai vai mai luka. Watu wa Yesu malu sasa umai fafo. Can we sing that? Lord, prepare me. Lord, prepare me to be a sanctuary. Pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Lord, The Spirit of God is with us. be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Sing it again from your heart.
Lord, prepare me. The Spirit of God is helping to prepare you. To be a sanctuary, oh, pure and holy, tried and true, with thanksgiving, I'll be a living sanctuary for Patulo uloto ile atua mai fai atu o au le nei Yesu. Na e fio mai moa. E la vea i atea. Aftaila upu. E a oa iau. E a oa ia iau. E fa tonua iau. E fa poto ia. Yesu Keriso. Olo alofa lea. Wa ule nei mo oe. Ele mawhaia e lo malosi. A o loa nganga pa ia. E tā pena ia. O le a ai mo oe. O le maota mo oe. Yesu Keriso. Ia o nofo i o luma. E tusa o lau fionga pa ia. O te loto i ai, o te whaatali le tupu o tupu ma le ali i oli. Afta Yesu i le loto fōua e au mai a moa. O te whaamaua lalo i o luma. Taimi o te se ai. Taimi o te sasi ai. Taimi o te anga sala ai. Hao oe o lo uatua. O e whafo i sia lo malosi. Afta Yesu. Si lolo lima i le atua ma e vivi i le atua. Hallelujah. Lord, prepare me to be a sanctuary.
Tui nātu lau e kalesia mo e o mau manuia. O lou a inga lea. O lou maota lea, o le mea te a fio ai. O I mātou lea. Tui nātu I lātou e o mau manuia. Ia I o mātou lunga o malama. Le manuia o le tamā le alo ma le nganga pai. O le alofa tu noa. O loo ia Keriso Yesu. O le mawhanawhana o loua nganga pai. Nei ia o I le whaavavau lama. Ala langa le whanau o le atua amene. Tātou alala mai lalo. Tui nātu whaile tusi.